Tripura Board o phaimani yagulo o chwng khwnakha Tripura Board ni president ni hoite bomo puila ya je bo sob somoi no last year bo data rwo. Tam data o tam sangkha khe jota board examination no besibak Bangla script bai sinai bangmani sao. Tabuk question o jaga si Bangla bai siyon sao, thik no? Tam bagwi hingkha khe, since board examination simi nwng forcefully, systematically, systematic babe nwng Bengali script mang question paper print khai tongkha. Then obviously nwng bono force khlaio. Agio sao nwng answer Roman script bai simai ani no sai tongo agio Tripura board. That means nwng systematically force khlainai siri tono. A jaga si. Kintu student rok kun dino muchungya je Bangla script bai sinani. Boni choice kwrwi, freedom, jeta fundamental rights tongmani, aboni violate khlaijak kha. So, bon tam kha khe systematic babe textbook tabuk sano bai systematic babe. Textbook print kha khe SCERT, same Bengali script, Kokborok and other minority language department bo same Bengali script bai print khlaio. Borok tam khai khe abo systematic babe print khlainai, systematic babe data phunukna naio. Issue o jaga si. But student demand, but all entire Tiprasa demand khaimani hinkhe tamo what we call Roman script. Chwng tabuk Roman script hino thik no. But it is chwng joto je o script ni joto consonant no chwng use khlaiya. That means we have already accepted it. Chwng nawi no chwng bono wngwi tongo. Tabuk naina khe chwng college ni data rok naina khe nugo 99% university ni examination rogo bo 99% students Roman script. Tamo khe actually khe je board, Tripura board examination tamo wngkha khe problem wngkha khe systematic babe borok abono implement khlai tongo, systematic babe discriminate khlai tongo, khlainai, obono borok proof khlainai, tam proof khlainai hingkha khe je student rok borok Bangla sinaio, ni amono proof khlaina naimani borok, kintu amo ya. Tongkha, borok rokno bujiri maya khlaina nai tongo, confusion borok create khlaio. Thani o chwng tam nukha, secondary education hotini director, bo rohorkha CBSE o chairman no, je norok regarding the use of Roman script and Bengali script for Kokborok textbook, sorry, for Kokborok question paper ba answer khlainani. Nwng as deem fit norok naidi hinwi sao. Nwng Tripura board no rohorya. If you can ask them to answer in whether Roman or Bengali script, why can't you set up question in both Bengali and Roman script? Nwng jephru answer se khlai mano sa wngkha khe, khlainani option jakha nono. Tangwi question paper khe khlaiya. So these are borok systematically thwngwi tongmani. Tabuk education minister tongnai, tabuk chief minister education nai tongo department no. So oborok systematic babe borok discriminate khlai tongo. Chwng amo bujina nangnai. Tabuk school level o tam khai khe force khlaio, Bangla phwrwngdi textbook Bangla khlai force khlai tongo borok. Omo khlai manya. Chini language school policy kwrwi khe oro bo script use khlai nai. But systematically borok abono use khlai tongo tabuk.